Gambiyankoolu, waatoo doo bi jee fo ka kuwolu le bondi moolu bulu ɲoo to. Waraŋ fo ka kuwolu le faranfansi moolu bulu ɲoo to, puru jamaa si a fahaamu, puru si a fahaamuyaa soto. Ko, ate wo Sarakunde diŋo, i be a fo la moo ye, ate wo Bubakari Jawara. Ate wo Bubakari Jawara. Baawo, a ye kuwo fayindi ke, a ko, fo January karoo tili 14 noŋ, baŋ, m maŋ a loŋ. A ko a ye Alhaji Mamadi Sabally, a ko a ye wo le samba kiitiyo to. A ko a be wo le samba la kiitiyo to. Last time n naata diyaamu a kuwo ɲiŋ na. Barrow la supporter doo bi jee, fo Sima ka loŋ baŋ, m maŋ a loŋ. Fo Sima loŋ baŋ, m maŋ a loŋ. A naata nte je, a ye maani respond. Respondoo muŋ ye a loŋ ko, a taata buuɲaa niŋ horomoo kono. Sima. I naata a la audio kii n ɲe naŋ. A naata n na kumakaŋo jaabi, bari a ye a jaabi horomoo niŋ buuɲaa kono, a la wo kuwo diyaata n ɲe baake. Bari ate Sima ka ɲe, ate mu muŋ ne ti, ate fanaŋ, ate mu Sarakulewo ti. Sima ka mu Sarakulewo ti. Bari kuu kiliŋ bi jee, Sima ka maŋ jee le fahaamu, wo le ɲiŋ ti ko, ate ka Alhaji Mamadi Sabally fo waatoo muŋ na, Jammeh regime, Yaya Jammeh jamaanoo. Ko, Alhaji Mamadi Sabally ɲolu le Gambia kodoo kasaara, Gambia naafuloo kasaara. Bari ate fanaŋ maŋ ɲiŋ loŋ ko, Bubakari Jawara ɲolu le fanaŋ mu moo ti muŋ ye a loŋ ko, wolu le ka Jammeh sembentuyaa ka a faasaa. Ate fanaŋ maŋ jee fahaamu de. Wo le naa Ala ko, a ko niŋ i be tooɲaa fo la, a ko i si a taa bulu baa, i ye a taa mara. A ko bari tooɲaa niŋ i ko i be a taa la karakiloo la, a ko ate Ala, a ka malaayikoolu yaamari, a ka a banke sewule, a ka wo tooɲaa, a ko ate faata wo tooɲaa la. Ala ka ɲiŋ ne fo malaayika ye. Yaya Jammeh jamaanoo jaŋ, Bubakari Jawara ɲolu, wolu le ka Yaya Jammeh sembentuyaa ka a faasaa. N bee bota a kalama le. Bari Alhaji Mamadi Sabally be positionoo muŋ to, a maŋ ke a ye Gambia la kodoo kasaara de. Ate mu kiilaa ti, niŋ i ye a kii a bi taa le. Yaya Jammeh ka a kii le. Niŋ a ye a kii, a bi taa le, because muŋ noŋ, a be positionoo to, positionoo muŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake. Duŋ, Alhaji Mamadi Sabally, ate mu moo le ti moo muŋ ye a loŋ ko, ate faŋo ye kuwo dasandi le. Because Yaya Jammeh jamaanoo bankoo kaŋ, n bee bota a la kuwolu kalama. Because hadamadiŋo muŋ ye tayi saba, kidoo be i bulu. Niŋ wo ye i bula kuu la, niŋ i maŋ a ke, niŋ a ye i faa, i faŋo niŋ i faŋ faa duŋ, Ala ko fanfaalaa ye a bi jahannaba le. Gambiyankoolu, Ala ko fanfaalaa ye a bi jahannaba le. Ɲamara Ala ye ɲiŋ ne fo. Ite ɲaa be moo la, a ye tayi saba fo a ɲaa wuleeta, kidoo be a bulu. Muŋ na niŋ wo ye ite bula kuu la, ite maŋ ɲaŋ na a ke la baŋ? Bari n nene maŋ a moyi commission to ko Alhaji Mamadi Sabally ko a ye Gambia la naafuloolu taa, a ye a domo a sawo la, waraŋ a ye a ke a faŋ suu haajoo ti. Hani a nene maŋ soto jaŋ. A nene maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari ate mu kiilaa ti duŋ, Yaya Jammeh bankoo kaŋ jaŋ, hani a maŋ ke Alhaji Mamadi Sabally ti. Feŋ wo feŋ be bankoo kaŋ, hani i faa Yaya Jammeh ye a bula kuu la, a be a ke la le. A be a ke la le. Because dictator loŋ, n bee bota a la kuwo kalama le. So therefore, Mamadi Sabally moo te a blame noo la. Is not somebody who is going to be blamed. Moo te Alhaji Mamadi Sabally blame noo la wo attitude la. Niŋ Ala niŋ kiilaa, moo te a blame noo la wo attitude la. So therefore, Gambiyankoolu, ate wo Bubakari Jawara le ko a ye Alhaji Mamadi Sabally samba kiitiyo to. Bari Gambia diŋolu, sako surtout muŋ keta Mandinkoolu ti, ali ɲaa wuli ɲaa Alhaji Mamadi Sabally ɲaa faasaa de. Mandinkoolu, ali ɲaa wuli ɲaa Alhaji Mamadi Sabally faasaa de. Duŋ, Mandinkoolu, kuma kiliŋ bi jee, m be ali dandari la wo la baake. Ali buka ali la moo kendoo loŋ de, fo niŋ a faata de. Waraŋ ali buka ali la moo kendoo loŋ, fo niŋ a bulata porobuleemoo kono. Ali nimisariŋ koolaa, waatoo la ali kana a loo ka a fo ko bari ɲiŋ a loŋ, ɲiŋ a loŋ. Ali kana wo ke de. So, dankutoo muŋ be Sarakulewo niŋ Badibunkoolu teema, Bubakari Jawara ye wo dankutoo tiɲaa le. A ko a ye Alhaji Mamadi Sabally samba kiitoo to. Woto Mandinkoolu, Ali wuli ali ye Mamadi Sabali faasaa de. Kabiriŋ Koyina fo Kartoŋ. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko ite mu Mandinkoo ti, Mandinka yeloo, wo le ka taama i jaatoo kono. I ye wuli, i ye Alhaji Mamadi Sabali faasaa. N kana soŋ na ɲiŋ Mandinka londi tiyolu i ye tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ, n kana soŋ de. Duŋ, n kana soŋ na ɲiŋ Mandinka londi tiyolu, waraŋ na ɲiŋ Mandinka ɲaatonkoolu, i ye tiɲaa jaŋ, n kana soŋ a la. N kana soŋ a la de, Gambiyankoolu. Woto, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko ite mu Mandinkoo ti, i faamaa mu Mandinkoo ti, i baamaa Mandinkoo ti, waraŋ yeloo muŋ be ite jaatoo kono, Mandinka yeloo, wo le be i jaatoo kono. Kabiriŋ Koyina fo Kartoŋ, kabiriŋ Buduba fo Mara, kabiriŋ Tidiboo fo Tidijii, kabiriŋ Banku fata worowoloo fo Saŋ fata worowoloo, a bee wuli, a bee loo Alhaji Mamadi Sabali ye. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko ite ka a fo le, n ko, a bee wuli, a bee loo Alhaji Mamadi Sabali ye bankoo kaŋ ko Bubakari Jawara, a niŋ Mandinkoolu le be keloo la de, a maŋ ke a niŋ Alhaji Mamadi Sabali be keloo la. A ye Mandiŋ ne maa keloo la. A ye Mandinkoolu le maa keloo la. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko ite mu Mandinkoo ti, Mandinka yeloo, wo le be i jaatoo kono. I ye wuli, ka a ɲitandi ko Bubakari Jawara maŋ Mamadi Sabali maa de, a ye Mandinkoolu le maa keloo la. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko ite mu Mandinka diŋo ti, i maŋ paree puru ka Mandinkayaa dooyaa. Duŋ i maŋ lafi Mandinkayaa ye dooyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. A bee wuli, a bee loo Alhaji Mamadi Sabali fee. M maŋ a fo de, m maŋ a fo a te moo samba la kiitiyo la de. Bari Alhaji Mamadi Sabali, a te taa kiitiyo la ɲiŋ bankoo kaŋ niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa ye. Nte Njaay Mane, m maŋ joŋ sii Ala ye, bari Ala ye mariyoo sii nte ye le. Niŋ Ala niŋ kiilaa te. Alhaji Mamadi Sabali. Baa niŋ i ye wo samba kiitiyo la ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ Ala niŋ kiilaa te, i te moo samba la kiitiyo la koteŋ. Niŋ a diyaata Ala niŋ, hey, hani m bee be kaafiriyaa la Ala bulu le, laakira. Waraŋ hani m bee kunnoo be kuyaa la Ala bulu le, laakira. Bari Alhaji Mamadi Sabali ɲiŋ bankoo kaŋ, jaŋ, a te soroŋ na jaŋ de. Gambiyankoolu, a te soroŋ na jaŋ de. Hani m bee kunnoo be kuyaa la Ala bulu le, laakira. Waraŋ, hani m bee be duŋ na jahannaba le laakira. Bari Alhaji Mamadi Sabali, feŋ wo feŋ ye a samba kiitiyo la, i te taa fula jaŋ, i te moo samba la kiitiyo la koteŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa ye. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ Ala niŋ kiilaa te. Gambiyankoolu. Woto Mandinka diŋo be daa wo daa, a bee wuli. A bee wuli. A bee a loŋ ko i ye Mandinkoolu le samba kiitiyo la, muŋ keta Alhaji Mamadi Sabali ti. Gambiyankoolu, a bee wuli, a bee loo a moo fula siŋo la ko Alhaji Mamadi Sabali ka wo samba kiitiyo la, hani de i maŋ wo samba kiitiyo la, i ye Mandinkoolu le samba kiitiyo la, a bee wuli, a bee loo ɲiŋ bankoo kaŋ. Alhaji Mamadi Sabali. Because m be politikoo le be keeriŋ. Politikoo le be keeriŋ. Gambiyankoolu, ɲiŋ muŋ politikoo ti? Soko dankutu maa fuloo teema, waraŋ sanoo maa fuloo teema. Kabiriŋ Ala ye duniyaa loo, moo nene maŋ wo cosaanoo buruka ɲiŋ bankoo kaŋ, waraŋ moo nene maŋ wo cosaanoo tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a foloota ɲiŋ na duŋ, a be deŋ na ɲiŋ na, niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari m be a ɲitandi la Gambiyankoolu la ko, Alhaji Mamadi Sabali maŋ sila de. Billahi, wallahi, tallahi, feŋ wo feŋ ye a maa kiitiyo la ɲiŋ bankoo kaŋ, ali be a defende la le fo a labaŋo to. Ali be a maa la le fo a labaŋo to. Without surrender. A te surrender la jaŋ. Hey, niŋ muŋ maŋ Alhaji Mamadi Sabali loŋ, ntelu ye a loŋ ne, ntelu la Mandinka diŋ betoo loŋ. Duŋ na Mandinka diŋ kendoo loŋ, duŋ na Mandinka londi tiyo loŋ. N te soŋ na moo ye a tooɲaa jaŋ, waraŋ n te soŋ na a soroŋ jaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ. Feŋ wo feŋ ye a maa kiitiyo la jaŋ, billahi, wallahi, tallahi, m be kiiti la fo duniyaa ye baŋ. Bari a maŋ taa muru la kooma. Nte Njaay Mane, nte le ye a fo. As I speak. Woto Ala baraka baake, ate m baadiŋo fo moo moo, nte loŋ Njaay Mane. Assalamu alaikum, I'm Sabally Fan Club for UDP. M be forum o moolu bee kontoŋ na, m be forum o alifaalu kontoŋ na. MLD Banjul, Ibrahima Sabally Spain, Ba Bolon Singate, Ba Jombul Dafe, Almamey Jayta ɲolu, all Badibu, m be i bee kontoŋ na, sako i la musu ɲaatonkoolu nak, Aja Binta Saho no a la moolu, Fatou Njie Bani Israila ɲolu, Yafili ɲolu. M be ali bee kontoŋ na, bari m be n na jommusoo kontoŋ na, Aja Binta Bata Bali, Jaabi, Sabally, Mabali, Dabo Tunkara mun lépp niŋ kinanka bari njëriñ. Bari m be mamoolu kontoŋ na, kiyankoolu. Ŋa a moyi ali ye a kana diyaa la ɲiŋ waatoo kono de, kaatu ɲoolu be daameŋ de, alhamdulillah. Bari m fanaŋ bi naa kumpa booroo la jee la, a te mee la. Gambiyankoolu, bituŋ ali ye a je le meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, ŋa feŋ wo feŋ fo Adama Barrow niŋ a la mansakundaa la kuwo to, Ala si naa i faŋolu neŋo taa ka a diyaamundi, ka seedeyaaroo ke ko, ŋa meŋ fo, wo leŋ tooɲaa ti. Ka i suufoolu taa, ka baaroo ke meŋ ye a loŋ ko i si seedeyandiroo ke ko ŋa meŋ fo, wo leŋ tooɲaa ti. Allahu akbar. N ko n baamaa ko niŋ boroo maŋ moyi kooma tuulaa buka loo. N ko, i ko Adama Barrow la finance minister, Seedy Keita, meŋ ye a loŋ ko ŋa a fanaŋ mankutoo fo ali ye jaŋ ne, n ko ali ye ko a te soo faa la, a maŋ kaati, a maŋ soobeeyaa. A te economy samba la noo, wo le fintita a ko tooɲaa leŋ. Corruption, suuɲaaroo, tapaleeyaa, a be mansakundaa la, bari a ko itolu mansakundaa dookuulaalu, i niŋ juloolu le ka a ke, i dammaalu nte. Allahu akbar min kulli shay'in. La ilaha illallah. Injil kitaaboo ka a fo ɲiŋ ne la Bible to ko, "Your own mouth has testified against you." Gambiyankoolu ka muŋ ne batu saayiŋ? Barrow la minister meŋ marata naafuloo la kuwo la, wo le ko haa, itolu mu kereŋo le ti. Natiya tuŋo, i ka wo le taa, i ka a suuɲaa, ka taa bunjaŋolu loo a la Brufut Heights, ka bunjaŋolu loo a la Mankamang Kunda, ka bunjaŋolu loo a la Dakar. Ka n na kodoo taa, ka a dii sunkutoolu la puru i ye taa feeyaa ke a la. Barrow la mansakundaa moolu, saayiŋ i faŋo ko wo le be keeriŋ, i faŋolu daa le ye a fo. Allahu akbar. Adama Barrow faŋo naata finti. A ko, n na foreign reserves, kodoo meŋ ye a loŋ ko dolaaroo lem aniŋ bantala bankoolu la kodoolu meŋ ye a loŋ ko a ka maabo le fankantoo kamma Central Bank, Barrow ko i taata wo le fanaŋ taa, i ye a yoroŋ naŋ, i ye a dii juloolu la puru i ye feŋolu samba naŋ, puru feŋolu daa se jii. Barrow ye meŋ fo, a mee tawu, ɲiŋ pressure meŋ be a kaŋ, diyaamoo be siyaariŋ, moolu be complain la, wo le ye a tinna a naata ko a ka kuwolu le seneyandi, bari a ye kuwolu nondi le. Aduŋ fo niŋ ali ye atelu tereŋ, bari nte ŋa a fo ali ye le ko Barrow la mansakundaa, i ka n na foreign reserve taa le, dolaaroo, i ka a dii juloolu la, mennu ye a loŋ ko i maŋ ke Gambia diŋo ti, niŋ wolu soolata 100,000 la, i ye 300,000 dii i la dolaaroo to. Money laundering and capital flight, i be wo le enable kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu be n na kodoo taa kaŋ, i be a samba kaŋ Dubai, ka a samba dulaa doo to. I kuu keeɲoo doo faŋo bi jee, i ye wo muta Dubai le aniŋ dolaaroo. A seedeyaa kayitoolu bee be n bulu jaŋ. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye moolu la bankoo tiɲaa. Muŋ na a tinna dolaaroo te manki la? Muŋ na a tinna essence o daa te jawuyaa la? Muŋ na a tinna essence waafilaalu te balaŋ na ko i te essence o samba la naŋ jaŋ? Kaatu n bee danta meŋ na la foreign reserves, Barrow niŋ a la moolu, i ka wolu le taa saayiŋ, i la close associates, i la political enablers, i ka a dii wolu le la. Bari ŋa a fo ali ye le, berekesoo, ali ye a suuɲaa te ali wati la. Bari ali ye dalasoo le yoroŋ naŋ, saayiŋ foreign exchange, wo fanaŋ te ali wati la de. Haa, kereŋolu be daameŋ saayiŋ, dalasoo i jututa wo la le saayiŋ. I ko foreign exchange, dolaaroo. Adama Barrow ko i ye wo le taa n na central bank. Allahu akbar. Complete negation of the independence and integrity of the central bank. I ye central bank fanaŋ kasaara. Barrow niŋ a la moolu be kuu ke kaŋ. Niŋ moo diyaamuta Alpha Bah, meŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kuwolu faham baake. A ko kabiriŋ i ye Gambia toŋ Yaya Jammeh la jamaanoo to, itolu maŋ soŋ puru ka wo ke Yaya Jammeh ye, muŋ na a tinna Barrow be wo ke la saayiŋ, Gambia maŋ toŋ, i ko itolu niŋ duniyaa bankoolu bee le be diyaariŋ. Ka moolu la foreign reserve taa, ka a talaŋ talaŋ ɲoo teema. Adama Barrow faŋo daa le ye a fo. N ko Adama Barrow, ite ɲanta ke la feŋ ɲontaŋo le ke Gambia la taarikoo kono. Bari unfortunately, i ɲanta meŋ karaŋ na mennu bulu, i maŋ karaŋ wolu bulu. Kabiriŋ Jawara la mansakundaa, fo Yaya Jammeh la mansakundaa, mansakundaa dunta business o to, waati wo waati a ka labaŋ kasaaroo niŋ tiɲaaroo le la. Wo le ye a tinna i ye NTC ɲolu bee waafi, GPMB ɲolu. Daliiloo le bi jee. Bari ite naata, i ko wolu ye siloo meŋ taa, aduŋ wolu bulu kuranjiyo le faŋo fisiyaata Adama Barrow ti. Sir Dawda niŋ Yaya Jammeh, i bulu kuranjiyo, wo le fisiyaata Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ kereŋ kafoo ti, a la ɲiŋ kereŋ mansakundaa. I ko i ye duuliinoo le samba naŋ, a container le, i ko i ka naa wo le waafi, i ye a bondi mintoo le, i ye kodoo taa mintoo le, i ye a saŋ jumaa le bulu, i bi naa a dii la jumaa la puru ka, n ko n na député buŋo, niŋ a tara i be soo faa la. Committee ɲanta soto ka investigation ke ɲiŋ foreign exchange meŋ Barrow ko i ye a dii juloolu la. I ɲanta a kisi kisi la, i ye a dii julu jumaalu le la, i ye a waafi i ma, a soŋo jelu lem, exchange rate, aniŋ ɲiŋ tuloolu meŋ, a bee le ɲanta kisi kisi la. Niŋ ɲiŋ député buŋo maŋ a kisi kisi, mansakundaa meŋ bi naa a be a kisi kisi la le. Kaatu ɲiŋ kuwo a maŋ tiliŋ, a maŋ seneyaa. Barrow ka meŋ fo ɲiŋ foreign exchange kuwo, a maŋ tiliŋ, a maŋ taa siloo la, a maŋ seneyaa, nte le ye a fo. Aduŋ a be bankoo toora la le, a be doobaalu aniŋ senelaalu, a mantooroo bee bi naa boyi la wo le kaŋ, kaatu i ye buloo dundi business wo business to, a be kasaara la le. Bari a te n tereŋ na. Moo siifaalu be ali bala. Kabiriŋ Yaya Jammeh ye wo maanoolu samba naŋ nuŋ puru ka a waafi. Mennu be Yaya Jammeh bala, saayiŋ wolu le be Adama Barrow bala. Aduŋ wo maanoo Yaya Jammeh ye a samba naŋ meŋ na, ŋaniya kendoo lem puru ka fuwaaroolu maakoyi. Mennu dunta businessoo kono, wolu le ye a kuwo bee tapale, ye a tiɲaa. Wo moo kiliŋolu, doolu be Yaya Jammeh bala, doolu be Adama Barrow bala hani saayiŋ. A be jumaa le tereŋ na? Ɲiŋ luutu kankee ye a meŋ ye a loŋ ko a kumoo be fo kaŋ bankoo kaŋ, i ko Barrow niŋ a la moolu, i niŋ tubaaboolu be kacaa kaŋ ne pour ka soŋ a la bankoo kaŋ. Paradise TV, i maŋ malu, i maŋ sila, i ka taa i ka ɲiŋ luutu kankewolu taa i ka i interview la television stationolu to. Muŋ na wo fanaŋ te ke la? Karandirilaa be university, a ka a fo a la karandiŋolu ye ko luutu kankeyaa tana ti jee, i ɲanta i la ɲantoo soto, wo fanaŋ naata ka a laata Adama Barrow la political party kaŋ ne. Muŋ na Barrow te ɲiŋ kuu ɲewundiŋolu ke la? Muŋ na suuɲaaroo aniŋ corruption a te wajabi la Adama Barrow la bankoo, Adama mansakundaa kono? Ali ye fininkoo le je, Gambiyankoolu. Dunoo maŋ naa foloo. Ɲiŋ bankoo la koleyaa be lafaa la le, feŋolu la daajawuyaa be lafaa la le, kaatu Barrow i be meŋ na saayiŋ, juloolu mennu ye a loŋ ko jula kendoolu le, moo tilindiŋolu, i be moolu maakoyi kaŋ safaaroo la karoo la, i lafita wolu le bondi la businessoo kono, wo le ye a tinna i be ɲiŋ dirty dealsolu niŋ tricksolu bee ke kaŋ. Ka a fo ko i ka naa moolu le maakoyi, i maŋ moo maakoyi. I ye tuloo meŋ sama naŋ, a bee be kasaara la, profit te soto, a kodoo bee be pisiri pasara la janniŋ a be tiɲaa la. Essence maa tuloo, ŋa kibaaroo fanaŋ soto le. Bari m maŋ laa i haaɲita pour ka wo jindi de. Kaatu ŋa Barrow dandalaa nuŋ, ŋa leetaroo safee a ye, na series, what's going on, Mister President? N ko a ye essence maa tulu siifaa doo lem, i lafita i dundi la wo le kono pour ka a sama naŋ bankoo kaŋ. Niŋ i ye a sama naŋ, niŋ a jiita ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le be ke la mansakundaa la kasaaroo ti. Haa, m maŋ a loŋ a naata le de, i maŋ haaɲi nuŋ pour ka a jindi, m maŋ a loŋ fo i ye a jindi, bari i si a loŋ ko duniyaa mansakundaalu sako Amerika, wolu ɲaa be yeleŋ, i be korosiroo la. Haa, wo le mu kacaa ti, nte le ali baadiŋ Mamoudou Sabally, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Bari mama, n faamata kibaaroo moyi la, ko a be n invite la kontoŋo la, bari ŋa a loŋ kabiriŋ ŋa a moyi ko niŋ Jaliba ɲiŋ delegationoo meŋ be naa, wo semboo be wara le, ŋa a miira a ye kuwolu baayi le, bari a be kiliŋ, nte la musoo ye tabiroo noo le, n fanaŋ be n faŋ enjoy kaŋ jaŋ ne. Ala baraka, m be n na moo kontoŋ na nak. Alhaji Konta, Ba Hussein la dindimmaa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ali kore ko Barrow ye taa, Barrow ye jii. Annu, Alamaa Ala ye Barrow bondi moolu la bankoo la mansakundaa ɲaato. A niŋ a la affaire moolu minnu ye a loŋ ko i be a deemaa kaŋ ka bankoo tiɲaa. Ate fee wolu mu a la moo kendoolu ti, a ye a tara wolu mu moo kuruŋolu le ti bankoo ye, i la tiɲaaroo siyaata bankoo kaŋ. Barrow maŋ feŋ feŋ niŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, kabiriŋ a siita ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto ŋa moolu miŋ bee tara layinoo to, m be ali bee kontoŋ na bii somandaa la, dimaasi luŋ somandaa la, kabiriŋ Kamara Baaɲolu ka taa Fabakary Sotaɲolu ka taa Ali Kora, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la kumakaŋolu beteyaata. So, Ba Kawsu la taa State House is very, very important. Ba Kawsu la taa State House ka taa Adama Barrow faŋo na, wo faŋo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata bankoo ye, bari moo le mu Ba Kawsu ti miŋ ye a loŋ ko kodoo buka a saŋ. Anduŋ a ye kumakaŋolu miŋ fo State House jee, a keta bankoo bee kawandoolu ti, a keta Adama Barrow ye kawandoolu ti, président ye kawandoolu ti, niŋ a ye a lamoyi aniŋ hakkiloo la. Niŋ a ye a lamoyi aniŋ hakkiloo la, a maŋ a lamoyi aniŋ jusoo la. Anduŋ n laata ɲiŋ na le ko a be Ba Kawsu la kawandoo ɲiŋ, a ye a lamoyi aniŋ hakkiloo la baake le, because n be a juubee kaŋ ne live, anduŋ n naata video ɲiŋ fanaŋ, n siita le ŋa video ɲiŋ fanaŋ juubee. Woto Ba Kawsu ye kata baa le ke ɲiŋ bankoo ye kabiriŋ sanji 22 koomanto. Ba Kawsu be keloo la ɲiŋ bankoo ye pour bankoo ye tara bulu kendoo kono. So woto Ba Kawsu maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ bulu kono moolu ti, n ɲanta Ba Kawsu tentu la le ŋa a jayi. Ba Kawsu hani a la katoo président la, a kummaayaata le, because moo le mu miŋ ye a loŋ ko a be président ɲiŋ, a be a yaamari la kuu kendoo dammaŋ ne la. Ba Kawsu maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko bulu kono moo le mu a ti. So, be pare, Ba Kawsu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko diina ɲaatonkoolu mu a ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo miŋ ye a loŋ ko Ala ko, kiilaa ko, a be looriŋ wolu kaŋ suuta tili. Kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo, ate le keta imaamoolu ti jaŋ miŋ ye a loŋ ko imaamoolu kono jaŋ number one, miŋ ye a loŋ ko a ka loo ka tooɲaa neediŋ fo Yaya Jammeh ka a yaamari kuu kendoo la. Moolu sotota le minnu ye a loŋ ko i ka finti i ka a niŋ Yaya kuŋ sendi ɲoo la. Niŋ i ye a je Yaya Jammeh niŋ Imam Ba Kawusu la porobuleemoo, moolu le a sababoo, Ala taa ko la, a sababuta hadamadiŋolu le la, bunu Adama minnu ye a loŋ ko, fankuŋ kiliŋ nafaa, i ye wo le je, itelu maŋ laakira je, i maŋ i la kaburoo je. Itelu la kuŋ kiliŋ nafaa, aniŋ peresidaŋo be suutee la ɲaamiŋ, i ye wo le je, wo le ye a tinna i ye Ba Kawusu niŋ Yaya Jammeh kuŋo seendi ɲoo la. Ba Kawusu kabiriŋ Gambia jaŋ, kabiriŋ a la kawandoo daamuta, Ala ko kiilaa ko, Ba Kawusu keta looriŋ wo le kaŋ. Anduŋ a ye miŋ fo Adama Barrow fanaŋ ye, a ye tooɲaa, a ye kawandi le ke a ye. Peresidaŋo, niŋ i taata a yaa, i niŋ a be siiriŋ, niŋ i be a yaamari la, i ka a yaamari teŋ ne. Puru a ye hakkilimaayaa, ka a yitandi a la ko ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ bii, ite ɲanta ke la sundukuŋo ti. Niŋ Ala ye i ke ɲaatonkoo ti, i ka ke sundukuŋo ti. Ɲaama jawoo bee si fayi i kaŋ. Wo keta kawandoo le ti, a naata kiisatoo doolu fanaŋ fo a ye miŋ ye a loŋ ko annabiyamoolu meŋ tambita, minnu ye a loŋ ko annabiyamoolu wolu le fisaata ntelu moo kuŋ kilinnaalu ti. Ala ye wolu le fisandi ntelu ti, hani n na ɲiŋ peresidaŋolu ti. So woto ka wolu la kiisatoo quote naŋ ka a yitandi peresidaŋo la. Aniŋ ka peresidaŋo yaamari ɲiŋ kuma kendoolu la. Ka a yitandi a la ko i niŋ bankoo moolu ye ke kiliŋ ti, kana semboo taamandi i kaŋ. Miŋ ko semboo wo lemu luwaa ti. Kuu wo kuu niŋ a fintita naŋ i niŋ i ka hadamayaa fo, ɲoo moyoo be ke la le, kayiroo si soto bankoo kaŋ. Ŋa a miira ɲiŋ mu kuma kende baa le ti. Adama Barrow la bankoo buka taa kuŋ. Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa buka taa kuŋ. So niŋ Ala ye ɲiŋ moo siifaalu saba kaŋ, i si a yaamari noo kuu kendoo la, nte wo kuwo ɲiŋ ŋa a appreciate baake le. Bari lonnaa doolu minnu ye a loŋ ko i be Adama bala, i buka Adama yaamari noo kuu kendoo la, puru a ye taa kuŋ. Ŋa i loŋ jaŋ ne. A maŋ jari too fo la, bari ŋa i loŋ ne. I la jifoo be faa la ɲaamiŋ, i be daraja la ɲaamiŋ bankoo kaŋ, Adama be suutee la moolu kono ɲaamiŋ, i ka wo kumakaŋolu le fo a ye. Bari Adama niŋ a la bankoo diŋolu be ke la ɲaamiŋ, be kambeŋ na ɲaamiŋ, a be kayiroo soto noo la ɲaamiŋ saama niŋ a bota peresidaŋyaa la, a be sii la ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaamiŋ, a niŋ a la dimbaalu kayiroo kono, i buka Adama yaamari wo la. Kuliyaa miŋ be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ moo kumpa jaŋ. Laatirikundaa la ɲiŋ karambuŋo fele primary school o to jaŋ. Grade 1, grade 3, i buka taa karambuŋo to. Saayiŋ, a ye tili 3 sii saayiŋ, i ko classroomoolu, moolu le siyaata classroomoo to. Wo maŋ ke masiiboo ti? Moolu la dindiŋolu be siiriŋ, i buka taa karambuŋo to. A ye tili 3 ti, tili 4 sii le saayiŋ. Grade 1, grade 3, i buka taa karambuŋo to. M maŋ a loŋ fo mansakundaa bota a kalama le, fo i maŋ bo a kalama. Wo dindiŋolu be siiriŋ ne, i buka taa karambuŋo to. A siyaata tili 4 ti saayiŋ. Ministry of Education, m maŋ a loŋ fo i bota a kalama le baŋ. Moolu la dindiŋolu be siiriŋ, grade 1, grade 3, Laatirikundaa la primary school o to, i buka taa karambuŋo to, i ko because of moolu le siyaata classroomoo to, wo maŋ ke masiiboo ti? A nene maŋ soto jaŋ kabiriŋ Gambia independence soto, kabiriŋ Jawara time fo Yaya Jammeh jamaanoo. Ɲiŋ Barrow time o le m be wo masiiba kuwo fanaŋ je kaŋ. Grade 1, grade 3, Laatirikundaa karambuŋo to. M baadiŋolu, ɲiŋ mu masiiboo le ti. Woto ntelu UDP nkoolu, ali ŋa ɲaa tiliŋ ɲiŋ mayor kartoo miŋ fayoo miŋ mina kaŋ teŋ. Ba Kawusu ye kuu kendoolu ke teŋ, a ye yaamari kendoolu ke teŋ, ka a dii peresidaŋo la, ka a dii bankoo moolu la. Kuwolu fele jaŋ minnu ye a loŋ ko porobuleemoolu la, ali ŋa ɲaa tiliŋ wolu la. Laatirikundaa primary school, grade 1, grade 3, i buka taa karambuŋo to, a siyaata tili 4 ti bii. I ko classroomoolu le maŋ soto, minnu ye a loŋ ko moolu over siyaata classroomoolu kono le. Ministry for Education, fo ali maŋ ɲiŋ moyi baŋ, moolu la dindiŋolu be siiriŋ, i buka taa karambuŋo to? Yaa Adama Barrow, i niŋ i la mansakundaa, fo ali maŋ ɲiŋ moyi baŋ, moolu la dindiŋolu be siiriŋ, i buka taa karambuŋo to, a siyaata tili 4 ti saayiŋ, i ko classroomoolu feŋketa le. Moyi karambuŋo to dindiŋolu buka kuŋ jee, grade 1, grade 3, i buka taa karambuŋo to tili 4 bii. Niŋ a dunta tili 5 kono, you know, moolu la dindiŋolu be siiriŋ, i buka taa karaŋ muu to because of, you know, i ko classroomolu, moolu siyaata jee. Ali ye ɲiŋ messageo taa, ali ye a pass pass fo a ye futa president ma, fo a ye futa Ministry of Education ma. Moolu la dindiŋolu be siiriŋ, i buka taa karaŋ muu to. Grade 1, grade 3. Ali baadiŋ maa loŋ, Kemo Moro Mane, ali abaraka.